Golpeteos en la parte superior del vehículo. Es provocado Por la torreta en mal estado, por el tiempo de trabajo tienden a rendirse y pierden altura. Esto genera un vacío que provoca golpeteo. La solución correcta es reemplazar la torreta incluido con el rodaje. Después de instalarlo, se debe probar que gire libremente.